Нет закона, кроме его закона. Нет власти, кроме его власти. Нет, хӀун ду второй? Нет закона, кроме его закона. Нет власти, кроме его власти. Шуьмар ву-кх вуй? А? Да, да. ЧӀогӀа лазийна вай, ви? Я включённая. Да, круглосуточно работает. Да? Сайтселим, пару слов для местной газеты. Ага. Хьо ала дезаш ма ву. Ага. Скажите, пожалуйста, пару слов о Сайтселе. Как Associated Press, да, его дали? Так, Сайтселим. Суна хезна хьо кеста зуда ялош ву, бакъ дуй? И сразу закрылся. Сейчас, вот мы друзья, мне так неудобно с вами. Ладно, спиши этот момент. Спиши. Ничего. Так, Сайтселим. Хьуна хӀара хӀоьттина лаьттачу хьолехь лаьцна хӀун ала луур дара? Хьуна хӀун хир ду аьлла хета? Делахь, дукха ца даьлла, хьо дабица, шен хӀуманна са даийта, а, вай. Да? ТӀом дӀа а баьлли? Нормально. Да. ТӀаккха кхузара хӀара дӀабоьлхуш болу болх, цара дӀахьош болу болх муха хета? ГӀазкхашна долуш долу гӀуллакх чекхдер ду аьлла хетий хьуна? Гира бойр бац. Бер бац? Бойр бац. ТӀаккха хӀун дан деза аьлла хета хьуна вай, уьш сихох гира баха? Барт хила беза. Барт. Барт хьаьнца хила беза вай? Вай барт боьхна бара. Вай нохчий барт боьхна бу. Суна хьахетарехь бац. Вайна юкъахь цхьа иттех, цхьа иштта ца кхеташ, хьекъалх эшна хилла болу нах хиларх, и къам ма дац вай декъала. Дац? Ну? Дац. Цундела вайна юкъе барт бац ала мегар дац. Вайна юкъехь нохчийн халкъана юкъехь барт бу. Амма вайна юкъехь цхьа болу, цхьа кӀезиг, цхьа жима, цхьа иттех, пхийттех, тӀах, гӀаз олу царах, я гӀар-гӀаз. Уьш бен бац. Халкъ цӀена ду, дика ду, иман чохь ду, бусалба динехь ду, бусалба некъехь ду. Цундела Дала хӀинцалц бина болу аьтту вай Дала лахбийла. Аллаху акбар, амин, Джовхар, Джовхар. Вывод войск. Всё. Нормально. Нормально. Баркалла, Интерфакс. Это не то, это вы даёте, можете? Что здесь? О чём речь идёт? Салам алейкум. Ва алейкум салам. Муха хьадо? Салам алейкум. Дошли мо? Да, дошли. Шера дошли? Шера хьадо. Ну, хӀун ду дигахь? Дика дӀадо. Дика белхаш бало. ГӀуллакх хӀун дац. عبد العزيز. عبد العزيز. Шуна больница дӀайигна? Больница дӀайигна. Шел, да? Да. Давление 290. 290, да? Вот это вот. Центр вар, вар. Центр вар, вар. Камера хьайван, я, зимниг. Хьайна. Бобеш юй. Зимниг бобеш. Вукхул хӀара туьлий? ХӀа. Ца туьла? Ца туьла. Ай, за яхта гайдиш дина. Шнуриш лам хӀара. Шнуриш. Шнуриш, шнуриш. Аса бокъан кассет. Связан с кем, да? Лебедь Масхадов. С кем связано? А. Непредубеждённая обстановка. Или чем? Ага. В этой обстановке больше. Корзина, чё, холили камеру? Хай, Ну, какая разница, какая машина? Вот, садитесь, машина. Вот, садитесь, садитесь. Все, все машины. Можно садиться? Садитесь. Можно, можно. Спасибо большое. Не за что. Приезжайте, приезжайте. Вперёд, садитесь. Прощаться с этим молодым человеком. Счастливо. Всего доброго. Счастливо. Он на белый «Жигуль» тоже садится. А? Ай, волчу веца. Чё хочешь, мекшо нахер. Давай, давай, давай. Вот, я сказал, машина надо. Ара, шу дол де латин ю? Сурт доккхуш, а. Да, мы ж такой есть. Келла хӀун ду? Иса, и тури гӀур вацар. Давай, удобно, да, давай, давай. Иса, и тури гӀур вацар, он сецин вацар. Айза. Та виза а виртла та муду. Беша, беш, ох, шо.